Voiton päivän juhlimisen liittyviä tilaisuuksia järjestettiin muissakin tasavallan kaupunkeissa ja kylissä. Kuolematon rykmentti kulkuetta Vieljärvellä seurasi toimittajamme Olga Ognjeva. Kuolematoi polku Vieljärves kerevyi voiton päivän Hondeksel keskikylällä autobusoin asetundu kohtaa. Rahvas joukko lähti astumaan Vieljes kalmalle puoli 11. Suuren isänmuollisen voinan saldatun lapset bunukat da provo bunukat kannetti omien kuvii. Yhteis kuolemattomas polkas oldih netket kuovuttih suurel voinal, ket hävitti voinu dorogol viestittää, da netket voitonki tuldih kodih. Tässä on minun tuottosta, Viev Jakov Alekseevič. Rani tuli voinas päin. Toinen etäs minun mužikan tuotto, botkoi minun, Stafiev Mihail Ivanovič. I kolmas tämä dädjä minun, kapitan Annu tuli voinal päin. Ylen jygiä proji kolme kerto Rani tuli, a yksikai Eli Vähäisen sit kuoli. Kuolematoi polku piettii Vieljärves jo kolmanten kerran. Sen organisoitti Vieljärven keskiskolan opastajat. Hyö luetetti yhtemoiset Vieljärven chupun voinuveteroonin ja saldatoin kuvat. Pide musto niilis ristikansuis kudamat puolistetti meidän muodu voinas da sen periegu myö elämenykö rauhajal muol da meidän pielon sinine taivas da pastau päivänä. Vieljärven Velleskalmas on 379 soldattua da ofitseroa, ket suodih surman Vieljärven chuppu puolistajas voinan aigua. Heijan mustua kunnivoitetti hiljajon hetkel. Mitingas rahvastu tervehti ainavo Vieljärven hengizuli ja voinuveteroonu Ivan Nikolaevič Trifonov. Minä voinu nikuzen voinu. Meillä oltiin partisanat kylässä. Minä heille autoin, kun ne käskittiin mennä, sinne me menin. Minulla oli kaikkialla 12 vuotta. Minulla oli paremmin mennä kaikki kyliin katsomaan. Ei jumaittu, se minä olen partisanankin yhteis. Sitä minun vapa sanoi, voi munakkorukku. Chakkumere kaplinpano. Vesirodius agimpi. Muka ei voinaas. Kaikki on kaplamme, kaikkiin kaplamme, katsomme mihtumaan voiton kaikkiin saimaan. Kaikki hyvyyttä teille. Tervehyyttä pitkiä igiä. Proznikan loppi Vieljärven kulttuurutaloin valmistettu konserttu. Takavanie pirit, hranit etat mir. Праздником, дорогие односельчане и гости нашего села. С днем победы! Ольга Огнева, Кирилл Огнев, Павел Музыка, Вести Ткарьяла, Вельярвеспе.